Motha yakarwi BJP phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. 34 voter phaika takhuk Bida Mohan to Tipra Mothani, twma pod tongkhamung nwng? Ang primary, YTA primary committee ni secretary. Acha. Nwng tabok tini twma hinai Tipra Motha yakarwi, Tipra Motha yakarwi je BJP phaimani nini lokho twma? Ani lokho wngkha mane chini o Patisori go je Tipra Motha je chwngno prothom khainai. Chwng je khaimani bisingtwi tabuk je chwng vote bo paikha, vote paikhe chwng MLA bo jiti rwkha, hai phano chini reni je leader je division level ni leader rok eba central ni leader rok je uroi puroi wngjak borok kunu thik kwrwi. Hwnkhe chwng sibini chini, chwng i Patisori area o kunu sibutani bagwi chwng rwgo develop wngya wngwi tongo. Karon hwnkhe chwng siyani bagwi chwng lama korogwi chwng o lamani hingmani bagwi tabuk hwnkhe chwng sai mankha, tabuk chwng chini je BJP ni Sabka Saath Sabka Vikas mul mantra no twiwi chwng tabuk BJP o phaiwi chwng joining khlaikha. Hwnkhe thik ase, takhuk no support o tongjak, sothik ang bo saimaya, boni bagwi uddesho ba nwng agami dino o BJP no bwswk jora nwng success khainai ba bwswk khaiwi chwng bai mane hamjak onor khai. Ang nari shakti khaijak, 25 bosor tongjak, mane 25 bosor paibo hai ang 5 bosor bo hai khe tongjak, 30 bosor tongo do. Hai phano nari somiti khai tongo ang. Hingkai tini meeting misil ang thango hingo. Hingkai ang ani to boyos bo wngha. Ang bwsa bwtwi bo kisa lama phunugwi.